tópiko ku mas a resaltá awe ta e fluyo di migrantenan. Esei ta un problema na tur e paisnan. Por ehèmpel, Sint Maarten ta dilanti ku hendenan ta yega e parti franses pidi asilo, pero nan ta buska trabou na e parti di hulandes. Obviamente nos ta papiando di hendenan, nos ta papiando di islan chikitu tambe ku rekursonan limitá. Hulanda tambe tin un problema ku esaki, e fronte apertura reapertura di frontera ku Venezuela bin dilanti. Dus mi ta kere algun dje koleganan a tres dilanti, esaki no ta algu ku probablemente esaki ta algu ku mester wòrdu tratá na nivel gubernamental i tambe internashonal pa nos traha riba, pero sigur ta tin un Amnesty report di Kòrsou riba e estado di migrante na Kòrsou. Nan ta hasiendo onderzoek awor aki na Aruba i e ta keda un tópiko hopi importante, kompliká, difísil pa trata. Tambe a bin dilanti si esaki e derechonan humano ta un kompetensia di e islanan òf di Reino. E kinan a tene hopi parlamentario bisa ku ta un kompetensia di Reino. Dus mi ta spera ku ora otro tópikonan di derecho humano tambe bin dilanti, ku eseinan tambe wòrdu tratá tópiko di Reino si e islanan mes no por resolvé nan. Esei ta algo ku sigur ta un patata kayente awoki na nos situashon di Aruba ora nos papia di derecho humano tambe ta papia di igualdat e ora ta transforma su mes den matrimonio mesun sekso. No a mira si riba agenda e tema aki pero e politikonan hulandes ta basta mondig aya na Hulanda. Ta spera ku lo por trese algo mas kart aan mas e tema aki? Nos ta spera ku si. Hopi di nan a puntra mi e situashon di e lei. E realidat ta ku mi ke bisa wak ta lamenta ta hopi lamentabel ku gobièrnu pasobra loke nos ta wak ta ku Hof a establesé ku tin un diskriminashon. Tantu na Aruba komo na Kòrsou lo bo a spera ku gobièrnu lo aktua mas lihé posibel pa korigí e diskriminashon i nan ta hasi nèt lo kontrario. Dus gobièrnu, e instansia ku ta supos di proveé protekshon, ta bezig ta troumatisá komunidat LGBT. Misanan ku ta supos di tin òf algun misa ku ta supos ta un lugar di refugio ta bezig ta troumatisá komunidat LGBT. I realmente pa e hóbennan LGBT sigur e ta kibra mi kurason i mi ke duna un mensahe ku nan ta balorá, nan ta stimá, e nos derechonan ta garantisá. Mi no ta kere ku yun di mi koleganan kinan ta kere ku nan tin mas derecho ku mi. Nan no, mi no ta kere ku yun di mi koleganan kinan ta pensa ku nan sinti derecho di wak e persona ku nan stima, legalisá e union ei, ami no. Dus mi ta spera ku e polítika no sigui mete den algo ku. E mayoria di nos pueblo ta na fabor di djele i realmente ta keda un asuntu di derecho humano. E hecho ku nos ta den epko tambe ta purba di kisas krea mas konsenso den riba e tema aki ku e demas koleganan parlamentario. E dus si nos tin kombersashonnan no ku hiba hopi kombersashon riba esaki wak e realidat ta Marco si dia e lei yega parlamento si tur 21 parlamentario bini i vota na konsenshi e lei ta pasa ku mas ku dos tersera parte. Ku esei ta bai sosode mi no sa. Pasobra e e nos tin dos partido bieu na Aruba ku ta malo, malo, malo. Dus realmente ku nan ta bai hasi politica ku e asuntu aki, esei ta sigur. E un di nan tin un taktika makiaveliko, dus por ta nan ta purba aparenta algo na pueblo i ta algo otro tras di kortina. Dus sigur nos lo bringa p'e lei i sigur nos ta bai logra igualdat matrimonial. E si esei ta bai bin fe e konsepto di lei, si esei ta bai bin fe kasá, si nos sa, pero nos ta bai sigui traha riba tur kos i i mi ta sigur nos koleganan na Tweede Kamer tambe lo sigui pusha riba e punto importante aki di derecho humano.